participons aujourd'hui à une journée sur 24 heures qui va consister sur une commune du département des Landes à inventorier les espèces animales et végétales de ce territoire-là, la biodiversité, la richesse spécifique présente sur ce territoire-là. Et moi plus particulièrement, je vais essayer de dresser une liste des escargots et limaces que l'on va trouver sur cette commune. Et il faut bien regarder aussi donc, ce qu'il peut y avoir dessous. C'est hyper agréable pour deux raisons principales. C'est que des personnes comme Cyril qui te délivrent son savoir, c'est pas sujet à interprétation, c'est cadeau. C'est vrai, c'est vérifiable, tout le monde est d'accord avec ça et ça c'est cool, ça fait du bien. Et puis la deuxième chose, c'est que ça va inciter à aller explorer des facettes de la nature et du vivant qu'on n'a pas l'habitude d'aller explorer. Par exemple, Cyril il prend un bout de bois mort, nous c'est pas quelque chose qu'on regarde d'habitude, c'est même plutôt un déchet et pour lui c'est le vivier en fait. Et ça change, ça fait du bien, ça change même la manière de penser et puis le fait qu'il y ait des enfants c'est très encourageant. Ouais. Oui, c'est important pour nous que notre enfant se familiarise avec le vivant. C'est une première dans les Landes qui a mobilisé effectivement plus d'une douzaine de partenaires de la Nouvelle-Aquitaine autour naturalistes, qui a aussi mobilisé hier les enfants des écoles, près de 250, qui ont pu élaborer des inventaires participatifs avec les techniciens naturalistes. Nos gusta mucho la naturaleza y nos sorprende que haya una exposición tan grande solamente de fauna y de flora y de experimentación para los niños. Es difícil encontrarlo en la naturaleza y verlo en un sitio, en una exposición, también les anima a salir al campo y a observar la naturaleza. Donc là j'attends un groupe justement, donc on va aller sur la piste forestière pour rechercher les papillons de jour, donc faire un inventaire avec eux. Au-delà, c'est d'avoir une connaissance de la biodiversité de la commune, connaître les espèces, où elles sont présentes sur la commune, savoir s'il y a des espèces rares, patrimoniales ou protégées, et puis du coup avoir une image vraiment de la biodiversité, savoir où sont les milieux les plus favorables pour eux, et puis à terme peut-être mettre en place des actions pour les favoriser, pour préserver ces espaces de nature. Quand l'homme vient, il modifie des habitats, il offre plus d'opportunités, il y apporte aussi des nouvelles espèces, donc parfois la richesse spécifique augmente. C'est un peu, faut faire attention.